Ejo irmaasai taleenoi orgisoi le nchashur. Neitoki ake aajo tanang'a silig amu menang silig kewon. Naa nkirorot nena naitadamu iyiok pee kinang silig aing'or ewueji niking'uaa amu aliki oshiake intae ajoki ore oltung'ani lemeyiolo eneing'uaa nelelek oleng meyiolo eneloito amu miyiolo naa ening'uaa. Aitoomon intae oleng najoki intae atishipe oleng tenkaraki kadolta ajo igirara ai subscribe nigirara aing'or kuna baa eng'eno ang naipirta enkutuk ang, naipirta orkuak lang ombaa naipirta olosho lang. Yiololo ajo ainosaka intae imbaa kumok oleng enkatini, eneing'uaa irmaasai, eneimutua, enkop apa naing'uaa, imbaa kumok oleng naipirta olosho le maasai. Neton ake alo dukuya aliki intae aiteng'ena likae ang'eni nejo keetae imbaa enkop musana neetae imbaa enkop ng'ejuk naa airuko nchere kesipa ore inapa baa olookakuyiaa oloopapa apa oontotoni apa naa imbaa nena enkop musana kake eeta tipat enikiyiolou oleng eniking'ua apa weneing'ua olosho lang amu inakata kitum siiyiok enkatini nikiliki inkera ang teneikilikuan iyiook aajoki kaji apa eing'ua irmaasai naa kaji apa eikununo orbakunei wentonata enye neeta embae nikindim aatoliki. Atishipe oleng tenkaraki kigira airiamari naikilikuan pee iendelea ake ilo dukuya ai subscribe, subscribe ironya subscribe nirony ina notification bell peyie aa ore pee kipik vidioi naijo kuna enkiteng'ena naa nilo dukuya adol tesiokinoto pee kipuo dukuya kinteng'ena. Ore taata ayieu naisho intae enkiti atini ake eng'eno aa olosho apake lormaasai nadung'i apake irmaasai rashe araki purdati enkiti ng'ues apa naji karkobo. Eetae apa enkiti ng'ues naji karkobo naa ng'en apa oleng. Ore terishata nabo nenya irkuoo lorng'atuny irpepedo. Niyiololo naa ajo orng'atuny apa oitore ing'uesi pooki nemeetae eng'ues naitieu atooliki. Ore ake peenya irkuoo lorng'atuny irpepedo nelotu aikonyaa irkuoo lesidai. Nemeeta naa eng'ues naitieu atooliki, meitieu esidai atejo Inainei inkera, olee nisho enkata taadoi neerai, neji naa emaipoto orkiu pee kiponu aarish ajo sinanu naa esidai orng'atuny. Ore peipoti ele kiu nemeeta naa eng'ues naitieu atejo ore kulo kuoo naa ilesidai. Nejo nejo karkobo ekarish nanu orng'atuny we sidai kalimu esipata. Kake nejo eng'urakaki oloti kiu oota ena udoto tempolos telukunya teidie teidie naitasheyie. Naa ore ena udoto araki ena gumoto naa keeta eneipang'ie teidialo tiabori orkiu. Neing'oruni doi ilo kiu naake nepuoi duo nelo aton. Neiteruni taa aitamanaa orkiu enoshiake neinosi duo ilomon paa nedumunye karkobo aitashe. Nejo neikilikuanu taa ajo amaa duo anaa apa netumi intae, itodua akata intae enepapit naiu eniopir? Nejo orkiu pookin ai eitu aikata kidol. Neeku eitu idolidolo enepapit naiu eniopir? Eitu. Itodua sii dii aikata eniopir naiu enepapit? Nejo orkiu pookin eitu kidol. Neeku eitu idolidolo. Idol naa teneeku eitu idolidolo, musin daai amu nesidai inkuoo. Kai ore ake enakata peejo musin daai amu nesidai inkuoo, neidaki orng'atuny ajo aibung'. Ore ake peidaki nejo nyul ajing ajing enaduo gumoto. Nelo aipang' teidialo. Nemeyiolo ninye orng'atuny ajo ekeeta ena lusie enkutuk teidialo orkiu. Nemeishaa sii naa metaa keidim aima aibung'a Karkobo. Neipang' ninye Karkobo nelo neton orng'atuny teine arreshu ejo keipang'u omeeu esumash teine. Ore ina dung'et erashe oormaasai naa endung'et erashe naitodolu esipata. Nchere eisidai dii tenirori esipata, roro esipata te pooki kata ata duo tenaa kelotu enyamali teidialo naa sidai oleng teniro esipata. Nerish Karkobo orng'atuny we sidai nerik esidai inkuaa enyenak neing'uari orng'atuny o nenyenak nainosa irpepedo naa ina oshi piining'ning irmaasai ejo meitemenayu ajo sinanu naa esidai ilopir lenyenak. Meitemenayu. Aa nchere ore oltung'ani nemeorunoyu entoki enye. Neesishore oshiake irmaasai ina dung'et erashe aarishie ajo sinanu naa piilotu alo aitereu iltung'anak aa nchere meetae eniopir naiu enepapit nemeetae enepapit ajo sinanu naa naiu eniopir. Ntokitin sidain nena naanare nikiyiolou. Dung'et erashe apa naasishore olosho lang ajo sinanu naa terishare. Neji oyie musin daai amu nesidai inkuoo. Aa nchere endapashata, ore emus naa olturrur loo ltung'anak araki emus oo lotorok, enkumoi duo akeyie oo ntokitin emus. Nejo karkobo musin daai amu nesidai inkuoo. Sidai tenirori esipata pooki kata. Tenaa erishata edukuya igira aing'or, subscribe, naitoki ake ashukoki intae enashe amu ipoitoto dukuya igirara ai subscribe pee kitum ena ng'eno amu aisilig nanu ajo mitum ena ng'eno te dikae. Ashe oleng, nemayian intae Enkai neramat pee kipuo dukuya. Kumok ividioi natii ena channel, ng'uraa amu ketii nkumok oleng eng'eno sapuk. Naa ore pee ilo dukuya aing'orita naata osiligi ajo ishipakino nemintoki ake atiu anaa oltung'ani ajo sinanu naa lemeyiolo orkuak lenye lemeyiolo eneing'ua apa olosho lenye. Najoki intae ashe oleng mairiamari kitii tenebo niyanyunyu imbaa sapukin sidain eng'eno olosho lormaasai naagira aponu. Ashe oleng nemayian intae Enkai.